Selamat datang di channel Toko Zippo-nya News. Sekarang, kita akan unboxing Zippo Venetian Slim Size. Di bagian tutup kotak terdapat user manual. Zippo ini memiliki keistimewaan ukuran slim, di mana ukuran lebih kompak dibanding ukuran Zippo standar. Terdapat grafir 2 sisi, dan ada tempat untuk inisial atau nama. Dengan finishing high polish chrome dan ornamen engrave. Di bagian bawah terdapat merek Zippo. Kode huruf di kiri menunjukkan bulan produksi, kode angka di kanan menunjukkan tahun produksi. Ini adalah tampilan dalamnya. Terima kasih. Jangan lupa beli Zippo dan